All right. You got light. Okay. Kha na aw na phut kha. Okay, boy. Let's go. Hello, Chin miphun hna kan dam cio la ti zumhnak an nei. Tuzaan i biaruahnak kan timhlamhmi he ka zawn ah CYONA kum thong hnih le kum 21 i 2021 CYONA Miss a hmumi Easter par sala kan dam cio la zumhnak an nei. E a hmasa bik ah biaruahnak kan kal hlan ah nizan tini nizan i thil a cangmi Thantlang ah siseh, cucun Hakha ah siseh, mah cun atu kan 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 upa kan naupa cun Thantlang ah kan liamtak hna chungkhar si hna seh, Pathian nih in hnem ko hna seh ti kha chim kan duh i mah bantuk biaruahnak kan neihmi zong hi mi hi thil a can hlan ah kan timhlamhmi a si caah khan a kan zohtu hna mipi zong nan lung kha zeitindah a si an tuah la ma tuah lo ti kha ruahnak um lo ding khan tuah ding kha timhlamhnak um caah khan kan van tuahnak si i hika zawn ah Easter na dam ko lo ma? Si ka dam ka lawm u nang ta na dam ko lo ma? Dam dam tha tuk tha tuk. E a hmasa bik ah te nangmah na khua le na nu le na pa min le mah cun zei kan ti la vei ah Hakha lei ah Laitlang ah khoika dah na um na khua zeidah a si cun hika USA te khoika dah na um khoika state ah dah na um cun high school siang na kainak te pawl kha na konglam kha tawinak tein kan chim la. Tam ngai te e ka theih khawhmi ka rak chim le te. Um, keimah ka min cu Esther Fortune Par a si i dawtnak in Esther asiloah cun ka naihniam deuhmi nih hin cun Este tiah kan auh. I atu hi St. Joseph, Missouri khua ka um lio a si i high school cu Central High School timi ah ka rak kai i ka dihnak hi a sau ngai cang. I atu tu hi Missouri Western State University ah senior kai cuahmah liomi ka si. I ka major cu biology major with health science concentration a si. I Lai lei ah cun Hakha hin ka ṭhang i Hakha ka chuah Hakha ka ṭhang. Ka pa hi Hakha Khuahlun khuami Pu Ceu Kam a si i ka nu hi Thantlang peng Sihhmuh khuami Pi Ṭha Tin Bel a si. Okay, siseh, kan i lawm tuk. Uh, te, uh, vei kha concert ah te na um me, ziat ah uh, mah Missouri ah na um tikah khan, sorry, concert ka ti, Missouri ah na umnak ah khan kanmah Chin community ah maw, uh, Chin community ah khan zei bantuk in naa pehtlaihnak te pawl kha, uh, naa teltumnak te pawl kha chim awk a ṭhat cun rak kan chim kho la. Si kannih he Missouri he Laimi kan tlawm ngai i Laimi kan tlawm ngai bu hin city tam ngai ah kan um fawn hna i kan i ṭhenṭhek ngai. I kei ka umnak hi St. Joseph ti a si i Laimi a tlawm biknak pawl pakhat kan si. I kan umnak ah hin SCYO timi St. Joseph Chin Youth Organization timi he Missouri branch hin khin kan sermi a si i atu lio lawlaw si hi secretary ka ṭuan lio a si. Hi cun kan Sunday school ah kanmah kan Khrihfabu St. Joseph Chin Baptist Church ah khan CE director, mino secretary, cun prayer and worship leader hei ti bantuk pawl kha ka ṭuan lio a si. I Missouri huap in kan tuahmi CYO ah khan atu lio lawlaw se he president ka si lio a si. Okay, siseh kan i lawm tuk. Um, mah tluk in te na van chim na van chim i rian na tlaihmi tete community caah tampi na pum naa pek i sianginn kha full time na kai pah. Mah tikah khan zei zei zeitindah CYO Missouri te Missouri CYO caah khan na pum naa pek khawh ning le cucun Miss kha Miss zuamnak ding caah khan na u le kan ti la ma mah nih khan khah. Missouri aiawh in Miss naa zuam la na ti ah khan zeitindah na hei leh hna, zei bantuk dah na reaction si, mah cun na cohlan khawhmi le Miss naa zuamnak kong te kha mah kha rak kan chim tuah law. Si, kei hi taktak ahcun Miss zuam te hna he ka khi ka ruah bal lomi si ka zum ti zong khi ruahnak hi ka hei ngei bal lo. I nau belte in khan kan ka chim cang bantuk in khan kan nih Missouri cu Laimi tlawmte kan si hna i kanmah Laimi tlawmte a ummi chung in kan si khawh tawk in CBO lai khin kan i pe tawn ve hna. Zei ruangah ti si ahcun Laimi kan tlawm chin chap i kanmah CBO lai kan i pek lo a si ahcun ka ṭhang liomi kan nau tete kha kan miphun sining an thei sual lo ti kan phan tikah khan tikhan kan hei pe hna. I keimah zong hi Miss naa zuam lai tiah kan chim i a kan fial hi June thla dih lawng ah khan a si i minung lei in van ruah le ka sining van i ruah ah khan cun thla hnih lawng prepare nak hi caan a ngei ding ka si tikah khin lung awṭawm ngai in ka um. Cun ka chim cang bantuk in khan Miss lei khi ka rak sei un sa tukmi te ka watana tukmi ka rak si lo. E na belte in khan keimah nih ka tuah lo cun ahohmanh tuah a tuahtu ding ang hlei lo cu ta tiin khan a ṭhangthar ding ka nau le tete zawn ruah bu in khan te la atu ka tuah hin cun hmailei zong ah keimah nih ka tuah cang ahcun ka nau le zong nih hin an tuah ngam ve le i Laimi dawtnak thinlung zong an ngei ve lai timi ruahnak in khan ka ṭih bu te in khan ka rak cohlan hna. Okay, siseh. I mah na na vun cohlan hna khan hmai ah nanmah Missouri te aiawh khan minung pa zeizat dah Miss aa zuam khomi nan si i mah cun zeitindah pakhatnak kha a fawi ahcun pakhatnak ka si ko la kanmah chung state ah hin cun timi zumhnak hna na rak ngei ma? Ka chim cang bantuk khan kannih hi mi tlawmte kan si tikah hin khi super show hei ti bantuk te hna pakhat le pakhat i zuamnak te hna khi kan tuah kho lo. I na belte in khan kanmah te CD cio in khan kanmah hi tutan Missouri ca hin aiawh na kan zuam piak ko seh timi kha minung pakhat cio thim an si. I mah dih hnu khan meeting kan tuahnak khin vote ding a rak si. I na belte khan tukum kha mah personal reason cio le sianginn kai pahmi kan si cio tikah khan ahohmanh kha aa zuam kho ding an um lo. Keimah lawng kha ka hei si ko i Esther, Esther nangmah nih zaangfah tein na kan zuam piak ko. Tutan kan i zuam lo ahhin cun a chuak kho ding an um hlei lo i nangmah naa tel lo cun chuak ding an um hlei lo, hlei lo tiah khan upa tein khan a kan ti i an bia el ngam lo in khan tikhan ka rak tlaih ve mi hna a si. Okay, okay, siseh. Kan lawm. I mipi hna kan zohtu hna kha ka chim cang bang khan atu bantuk Miss CYONA 2021 i biaruahnak kan neihmi he nizan ti ni Thantlang Hakha ah thil cangmi le kan upa kan naupa nih a kan liam takmi kha mah kha an zun kan tuarpi hna lo ti kha si loin hi thil kan timhmi he mah thil a can hlan ah rak timhlammi a si caah khan rak kan theithiam ko lo ti zong kha vun chim ka duh i cu kan zohtu hna zong mihi Facebook live lawng si loin YouTube ah tu zong live in zoh khawh a si timi zong kha chim ka duh i rak kan share piak cio law mi zong nih kan biaruahnak he rak ngai cio hna seh ti kha vun chim ka duh. Okay, kan biahalnak ah van kal ṭhan usih le te. Um, vaya siang na kainak ah siseh, cucun nanmah nan umnak St. Joseph, Missouri ah khan mah vialte community ca na tuah, mah cun na sianginn lei zong va si la, cun chungkhar family zong cu a hei si la va si kaw, mah cun atu lio thil canmi kongkau zong khin nangmah pumpak tein zeitluk in dah atu Kawlram le a cangmi te ko si le te, mah khi chungah khin nangmah pumpak in naa teltumnak pawl kha chim awk a ṭhat ahcun na kan share kho hnga ma? Si, ti atu lio kan ram a cangmi hi cu a ngaihchia lomi le a lungfak lomi hi kan um hrimhrim lo i ngakchia in upa tiang te mino tein upa pi tiang hi kan lung a fak hna i kanmah le kan si khawh tawk cio in hin thil hi tuah kan i zuam dih hna i kei zong bantuk ṭhiamṭhiam in cun kei zong kha ka lung rak fak tuk ka ngaihchia tuk tikah hin ka ram caah hin zeitindah ka umhmun tein hin ka tuahpiak ka tuah zei thil khi dah ka tuahpiak khawh ve hna hnga ti khi ka rak ruat peng. I cu lio ah cun atu a voikhatnak bik CBO nih DC ah rak tuahmi protest an rak tuahnak kha mah kha voikhatnak bik rak i teltumnak a si. Keimah pumpak cu ka ah khan ka va kal kho lo natein khan organization te mah organization mah a tuahtu ding thil khua vialte khangtu ding ah khan ka rak i tel ve. I mah a team ah khan ka khangtu team ah khan ka rak i tel. I cu dih in cun keimah ka hawi le keimah le ka hawikom pawl nih khan friendship bracelet timi te kha kan rak ser i vei lo te khan chokhat ah fanga te khan kan rak zuar hna. I mah phaisa kan hmuhmi te zong kha ka pa Cun Hu sinah dam tein ka tlamtling tein kan kuat khawh. I makhat ting 13 hrawng a rak si ve mah bracelet kan rak zuarmi te kha a man fawi te kan rak zuar tikah khan atu ngakchia tete te ka nau ka middle school a kaimi tiang hmanh nih khin cawk an rak duh, an lung rak fah tuk caah khan bawmh an rak duh hna caah khan kha tlamtling te khan a rak kal kho ngai. I cun naite CYO ka zong ah khan Bawipa nih a ka dawt i teinak a ka pek i mah ka hmuhmi laksawng kha a cheu kha CDF caah ka pek. Hakha CDF ca khan ka hlut i a tangmi a ṭhen cheu kha ka pa Cung Hu sinah khan mizaw damlomi ca thlopbul dingah khan ka hei kuat ṭhan. I cun atu zong hi ka hawile he mate kan ram sining kong kha kan hei ruah ṭhan hna i kan ngaih va chia tuk. Cun nizan ti ni thil cangmi zong ni tu ni thil cangmi zong kan theih dihmi si khan te ka hawile te hen khan Women to Women timi beilo group te kha kan rak dirh ṭhan i mah nih aa tinh tuah duhmi kha cu kanmah bantukin nu a si vemi mah duhning cang in nu te ah Lai lei cun tu kan theih bantukin harsatnak an ton ruangah khan duhdim lawng te khan an leng kho ti lo. Mah lengah a cheu nu, nu tampi kha cu ramtang ah khan kan u le kan ṭa le pawl bawm dingah CDF siseh CNA siseh CNF pawl bawl dingah bawm dingah khan an nunnak kha an i pe hna i ti khan a cheu cu shampoo zong an nei lo. Cun khi thuhborh hei ding pawl kha an neih lo caah khan anmah caah khan kan ti mah ka hawi lo women to women timi nu pawl nih khan tangka kha kan ngeihchunh mi te kha kan i thawh ṭhan hna i atu he kan kuat hna i an sin a phan leng ti lawng kan thei phan cu phan deuh rih lo i mah group ṭhiamṭhiam in cun hmailei zongah khan thil tampi kha tuah kan i tim i a dang tete zong kha kaa telnak cu um nain a biapi deuh cu mah kha an si ko. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. A lamkip in te, hika lei aho paoh kan umnak cio in, kan si khawh tawk cio in, kan ram, kan miphun caah kan thi khawh cawk te kan kut te kan samhmi kha nangman thil tuahnak zong kha Pathian thluachuah la ti kha zumhnak ka ngei. I Kansas ah, Kansas sorry, Missouri, St. Joseph i Missouri nan umnak i Miss na van ngah dih khan cun a tei chia ngai cang. A fawi ahcun state ningpi ah khan nan state aiawh ning khan CYONA ca khan Miss vai zuam ding va si cang. Makha atu zong cu na vai zuam nang va ngah cu mu. I a fawi ahcun CYO Miss zuamnak ah hin winner hmuhmi winner na hmuhmi cungah hin a fawi ahcun zeitindah zeitindah na um Lai holh cun zeitindah na feeling si timi kha maw pakhat te ka rak kan chim tuah law atu miss na ngah mi te khe. Oh, makha ka feeling cu tu tiang he tawi pah rih caah khan te mixed feeling khi ka hei ngai. A nuamh zong kaa nuam tuk. Pathian min zong ka thangṭhat i Pathian nih ka caah a ka chiahpiakmi thlua ka chuahmi laksawng nganpi a si tihin ka cohlan i Pathian min ka thangṭhat i Pathian cung zongah kaa lawm. I cun kan theih dih bantuk in Miss pakhat kan si cang caah cun te kan i khinh dingmi thilrit pi pakhat bantuk cun ka hmuh i tlawmpal khi cu mah khi a van rit pah deuh na vialte in kaa nuam tuk ṭhiam ko. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk si. Mah cun Miss na ngahmi zong kha kanmah zong nih kan i lawmhpi timi kha van chim ka duh. I Miss ngah timi hi nangmah na ruatnak ah teh nangmah na ruahnak ah zeitluk in dah a har timi kha mah kha na chim duhmi cu Miss na va zuamnak ah khin tampi nangmah pumpak in harnak na va tong la. Tampi struggle na ngei la kaa zuamnak ah hin midang Miss aa zuam vemi zong an um ti khi va si hnga va si ko mah kha nangmah nih Miss naa zuamnak ah khan zeitluk in dah harsatnak na rak ton timi kha chim awk ṭhat ko ahcun te kan chim la. Si, mi sumnak ding caah hin ka chim cang bantuk in hin kei hi tomboy deuh khi ka si. Ka lam kal hei tu na khi ve lo. Cun nifate ko ma khin makeup thuai ti bantuk tiktak khi a huam lo ngai mi ka si i kei hi natural deuh khin a kal mi ka si tikah khin Miss pakhat van si tikah cun thuhboih zong kha van i thuhboih deuh kha a hau. Cun ka kal ning te zong kha van cawn deuh hau ma te hna van si fawn tik cun kei ka ngeihmi kha thla hnih lawng kha prepare nak caan khi ka ngeih fawn tikah khan ka lungre cu a thei deuh. I ka opponent pawl kong khi cu keimah he aa zuam ṭi dingmi nungak dawh dang kong khi cu ka hei ruat lem lo. Zeiruangah ti si ahcun mah amah kong hei ruahnak in khan cun keimah le keimah kha ka si khawh chungin a ṭha bik in ka kaa zuam i ka keimah te ka si khawh ning kha a ṭha bik ka piak khawh a si ahcun mah kha kei nih cun ka duh deuhmi si caah khan te keimah ka sining deuh kha makeup thuh lei zong in seh cun lamkal lei zong seh cun biachim holh te bantuk hna kha ka hei cawng deuh i ka ruah deuhmi cu a si. Okay. Le Miss naa zuam chungah khan aho nih dah thil hruk te pawl kha nang kha keimah nih ka hmuh ning ahcun matu lei thuam si rua dah ka ti ka palh lo ahcun maw? E mah kha anmah CYO lei upa lei tawlreltu financial pawl nih maw mah kha thil te theng kha i hruk an i ti maw asiloah an i thimtermi hna ma si maw? Cucun mah thuam na hrukmi kha teh aho nih dah a fawi ahcun mihi i thuamh mihi te naa rem la mah cun aho nih dah an ṭamh hei ti zong kha chim awk ṭha ko cun maw? A si. A A pakhatnak bik ah Laithuam kan i thuammi kha cu top 3 khi thimnak nawl rak kan pek. Hak kei ka rak i thimmi kha Hakha kha pakhatnak bik ah ka rak thim. Zeiruangah ti si ahcun ka ngeihmi thilthuam a si ruangah khan a fawi bik dingmi a si. Cun keimah kha Hakha kai si fawn tikah khan te Hakha thilthuam kaa thim. Cun Thantlang le Hakha kha cu hei i lawh ko caah khan ka ngeihmi veve an si fawn. Thantlang si tikah khan ka nu he ka pa he an thilthuam te zong ka hmuhsak ve ka duh hna tikah khan Hakha le Thantlang kha ka top one le ka top two an si. I ka top three na a donghnak bik aa thimmi kha Matupi thuam rak si. I Matupi thuam kaa thimnak a sullam zong cu keimah ka upa ka cousin pa Cung Cung e a nupi he te ka mama mama te ko e a min cu Khaing Khaing ti si e amah nih hin Matupi a si i amah nih hin Matupi thuam hi tlamtling tein a ngeih dih tikah khan amah bochan pah in khan top 3 ah khan zei paoh a si ah te khan mah kha Matupi thuam kha ka rak i thimnak kha a si i mah top 3 kan i thimmi chungah khan anmah CBO cunglei a tawlreltu pawl nih khan kei kha Matupi thuam hruk ding in khan a rak kan ti. E mah kha Matupi thuam kha i hruk law na duhmi color paoh hruk ko an hei ka ti na belte in khan keimah nih khan cun keimah nak an ka hawile nih hin zoh a dawh deuh mi an theih khawh timi kha ka theih tikah khan ka hawile tikah hin Ku Chening siseh Biak Tha Par siseh cun ka han ka hawile Sati te si hna seh Fer Hniang hei te hna kha te ka u Ellie hei te bantuk an min kha ka van chim thluahmah ko le anmah pawl kha ka van hal hna i anmah nih khan oh purple yong the naa tlak te atu zom na ka hrukmi te kha mah color te kha naa tlak bik a kan ti i anmah kha ka hei zumh hna i an chimi hmaan ko lai ka ti mah color te kha ka ri hruk i mah i kaa sawmhmi taisawm cun ka vei lo ka hrihrual in siseh ka ṭhi lei in hei pawl hna kha cu ka hin ka chim cang bantuk in khan keimah ka unu mama khan khai nih khan a ka khan piak dih i amah thawng in khan zei paoh kha a tlamtling i amah cung zongah khan lawmhnak tampi ka ngei. I a ka ṭamh i kei hi ṭamh ka thiam lo i ka chim cang bantuk in khan ka hin Kansas ah a ummi Kansas le kan khua hi nazi pakhat ṭhawng te khi kal si i mah ruangah khin St. Joseph, Missouri kan ti ah hin cun mi Laimi tampi nih cun Kansas Kansas an ti lengmang i mah ram khan u bawi zong kha a palh pah nak si rua ka ti i te mah Kansas ummi Helen nih khan ka makeup kha a ka tuah piak dih a zan thum ning in tlamtling tein. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Okay. Alright, asicun question a kal ṭhan usih law CYO NA Miss te Miss pakhat nih hin a tuah ding a ṭuanvo pawl hi zeidah a si tiah na ruah? Tahchunhnak ah atu he nangmah cu atu i tukum chung he tikah tukum i Miss na si i a hlan lio ah Miss tampi kan rak chuak cang cu mu. I nangmah nih na hei hmuh ve ning ah khin CYO NA Miss pakhat nih a tuah ding ṭuanvo pawl hi zeidah an si timi kha chim awk ṭhat ko cu mu. Si si. Tiah pakhatnak bik ah CONA Miss te zeitik kum paoh a simi nih khin a tuah ding ah pakhatnak bik ah ka ruahmi cu role model a si hau timi hi a si. Zeiruangah ti si ahcun Miss pakhat dirhmun i kan dir tikah hin a kan zohchotu kan naule tete tampi an um. I kanmah nih lam ding lam ṭha lo i kan pialpi sual hna si ah khan cun zoh a chia ngai ti hin kei nih cun ka ruah. I Miss pakhat nih a biapi bik ah a rian ah ka ruahmi cu pakhatnak bik ah zeilei paoh in te zeilei paoh in kan nunphung kan ziaza in siseh cun nifate kan ton kan len ning in siseh siang kan kainak lei in siseh zeilei in mi nih zoh zohcho ding in te kan si mi nih an va thiam deuh bik a hau tinak si loin khin kanmah le kan sinak chung in khan a ṭha bik kan si khawh nakhnga ca kha mah in khan um i mi nih zohcho mi kha a si hau ti ka ruah. I cun a pahnihnak ah tu lio cu kan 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 ram ah a tong a cangmi thil hi kan theih dihmi a si tikah hin te Miss pakhat a si ahcun mah kong te hi cu daithlanh lo hi herh ngai rua ti ka ruah. Zei ruangah ti si ahcun ka hin kan nih ramdang ah ṭhangmi kan si tikah te siang zong tampi kan mah kan siloin khan ramdang mi kan hawi le sin zong khan ti kan siang ti bantuk hna zong ah khan awareness kha tampi tuah kho hna usih. Law makha tuah kho hna seh timi hrawng te mah khi kei nih atu tan i miss ka ngahnak i ka kaa tinhmi le ka ruahmi zong khi a si i midang zong nih khin va ngah hna selaw mah hi an tuah ding si ko tiah ka ruahmi cu a si. Siseh, ṭha tuk, ṭha tuk. Cucun Miss naa zuam chungah naa zuam chung a caan chungah khan ti la cu phone ah cun Missouri i Miss na van ngah khan cun zei kan ti la tlawmpal te exercise zong tuah hau cun eimi te pawl zong kha i sum hau ma i ṭamh ding te pawl zong kha phone ah cun body care kan ti la ma mah te pawl kha tuah hau i mah kha zeitluk in dah na ṭha care timi te kha chim awk ṭhat cun rak kan chim kho la. Te na chim bantuk in khan te mah vialte kha tuah haumi lawng te si kei zong kha aa zuamnak ka kal lai cang caah khan ka si khawh chung in khan ka rak i zuam ve i gym zong cu ka kal taktak cun ka ei dingmi pawl zong kha chiti tam tuk mi hei ti hna kha cu ei lo khawh kaa zuam banabia mu voksa hei ti bantuk cun fast food hei ti bantuk pawl hna kha ka duh tuk zongah khan kaa sum bak ko hna ma kha cu te hrial kho ka zuam i zeitluk in dah ka pum he ṭha tein le dawh tein si tikah hin ka chiah khawh le e keimah ka sining lakah aa dawh bik in ka chiah khawh le e mi hmai ah ka piah khawh ve timi kha ruah chih buin khan a zei lei paoh khan i sum le i hnek kha a hau caah khan te mah paoh kha kei ka tuahmi an si ve ko. Okay, siseh, alright. Cun Siweo nih Miss na van i zuam ahkhan mah khan vei he pahnih lawng nan van tang cang. Top 10 na ti poah an van thim an van thim i nanmah pahnih te lawng kha a donghnak ah nan van tang cang i mah khan na thinlung na cawlcangh ning kha mah kha te kha zei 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 zeitindah a um? Keimah nih Miss ka ngah ko la timi zumhnak na ngeih a si lo cun ka hawinu nih hin a ngah ko la timi na zumh. Mah na ruahmi te na zumhmi te kha chim awk a ṭhat ahcun maw chim awk a ṭhat lo khan cun a va dih cang ko ee chim lo bang khan kha. Biatak te kan chim ko ahcun kei kha mah Miss kan i zuam kha a voi khatnak bik in Miss i zuam in khin stage cung ka um a si tikah khin a ka sei lo siang ngai te khi ka excited ngai. I top 2 e pahnih kan van tan zongah khan keimah nih ka ngah la mah nih ngah la ti khi ka hei ruat lo. Khi oh top 2 pe ka si cang hei ti khin kei cu ka hei nuam tuk ko. I zei bantuk ka va ngah paoh khin a poi lo ti khi ruahnak khi ka hei ngei i amah nih ngah seh keimah nih ngah seh tinak in khin top 2 ka kaimi ka rak i nuamh tukmi ka excited mi feeling khi a tan tuk nak khin a dang khua kha ka rak ruat kho lo kei. Okay, a si cun te mah kha siseh law a mit cun na va ngah cang ko i mah cun vei um cu critic ummi cu a cheu nih judge pawl kha a fair an ti a cheu nih a fair lo an ti hei ti bantuk pawl kha bia tete kha kan theih. Mah kha nangmah nih teh judge pawl na hmuh ning hna kha mah anmah cang te cun a zami an si cu maw? Nangmah nih na hmuh ning hna kha mah te kha chim awk a ṭha maw? Judge te hi te CYO nih lungtling tein an thimmi hna cu an si ko caah khan te e cun atu tan ka hei ngahnak hi zeiti a va si zongah hin Pathian nih ka caah a chiahmi laksawng nganpi ti khin kei ka hmuh e Pathian thluachuah si ko i Pathian a ka pekmi laksawng thluachuah nganpi si ko ti tu khin kei nih khin cun ka pom i ka cohlan caah khin zeihmanh khi chim ding ka ngei lo. Okay, siseh cucun CYO hi tuah lengmang cu va si. A bik cun kum hnih voikhat deuh khin tuah a si i kan hnulei ka cu COVID zong van si, mah khan tlawmpal te kha an van an van ṭhulh i tukum kha cu van tuah bak si. Sorry, an van tuah ka te ah khan siangkai van thawk ka zong si, COVID zong cu dih rih lo. Kha bantuk te pawl Kawlram le buaibai zong cu si, sana an tuah chihmi kha mah kha nangmah na hmuh ning cucun hmailei te mi hi CYO he tuah a phu ko na ti maw? Cun tangka an dih an dih rup hin cun CYO kan tuah an tuahmi he kan hlawk lo na ti maw? Nangmah na hmuh ning te kha chim awk a ṭhat cun rak kan chim kho law. Kei ka hmuh ning ahcun CYO kan tuahmi hi a ṭha tuk tiah ka ruah. E, zeiruangah ti si ahcun ka chim cang bantuk khan kan rak umnak he kannih hi Laimi kan rak tlawm te i Laimi tampi kan rak hmu bal hna lo i ka voikhatnak bik thonghnih kum 13 CYO ka rak kal ah hin ka khua khar tuk, ka rak i nuam tuk hi zeitindah khin ka rak um chim khi ka in khin ka chim thiam lo. Zeiruangah ti si ahcun Laimi tampi ka hmu bal hna lo tikah khin ehe, wow, Laimi tampi an rak um ko hi, like rian tampi pe kan ṭuan ṭi kho ko hna hei timi ruahnak hi ngakchia te khin a ka ngeihter i cun kan nunphung te Laimi nunphung siseh, cun a zeilei paoh in hawi le kom ngaihnak zongah siseh, cun network te atu lio ah cun zei bantuk rian kan ṭuan lai paoh ah hin connection le network hi kan neih hau te, business lei in si zongah bantuk te hna si zongah khin i Laimi Laimi kan i theih khawhnak zong, cun rian kan ram ca kan ṭuanṭi khawhnak zong khi kan i ton hna i kan i theih hmasa hauh tikah khin i CYO nih hin mino tampi tonnak caan ṭha kan pek tikah khin te i mah ruangah hin CYO tuah hi kei cu a ṭha tuk ko, pehzulh lengmang ding si ko. Minung tampi voikhat kal ah a thlen khawh lo zongah a kalmi chungah minung pakhat te nunnak ah khin kan Lai nunphung le kan Lai nunphung sunhsaknak, cun pakhat le pakhat i dawtnak, i theihthiamnak hai ti hna le network connection bantuk tuah kan serpiak khawh khan cun minung pakhat te nunnak a thlen hmanh ah hin kei cu tuah a phu ko tiah ka ruah. Okay, siseh, kan i lawm tuk. Cucun CYO nih Miss van hmuh na van hmuh bak khin a fawinak cun mah CYO lei upa kan ti lai cu Miss lei a tawlreltu zong ma mah bantuk nih khin CYO Miss ti title na tlaih chung hi cu mah te hin na um la, mah te hin khua na sa la, community ah mah bantuk naa pe la hei ti bantuk zei kan ti la, an chimmi um maw, mah cun tihin na tuah la ti bantuk khi a um maw um lo? Si tutan 2021 Miss CYONA he a tuah ding rian hna he a tam ngai ti khan a kan chimh i zeidah ka tuah taktak rih lai timi kha cu hrilhfiahnak kha von um deuh ve rih lo zei ruang ti cun kan puaipi zong cu a van dih ka si i kan thaba cio hna cun rianṭuanmi zong an rian an rak an off nak khan an buai cio te cun siangkaimi zong kha kan siangkai nak khan kan van buai deuh caah khan ka tuah ding taktak kha cu a kan chim rih lo na tein khan plan cu tampi um ko tiah khan a kan chimh i ma cu si ka. Okay, siseh. Cucun vei ah Miss na va ngah tikah khan laksawng cu na hmu cu maw? Na laksawng hmuhmi te kha trophy le a dangdang kha va um ah va si kaw. Cun trophy lawng na hei chim duh ah khan cun hei chim ko law. Cun zeizat dah na hmuh a ti a teacher thang na chim lawng khan mah hrawng hi cu mah hi cu laksawng ka pekmi si ti chim awk ṭhat cun maw mah kha rak kan chim kho law. Nan nan Yeah, piak zong na kan piak na pawng ah mah cun na trophy zong. Maka hin ka crown cu um i mah hi a si. I Luchin te, yeah. Ka Miss trophy Luchin le kan ti le cu. Yeah. Trophy le ka Miss USA timi ka mei lomi ka sash ka cu ka nu nih a khan ah chiah nai ka nu khan ah. Okay, okay. Yeah, se na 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 luchin crown kha atu ah khan a khim awk ṭha dak ma? Ṭha la ma? Okay, van van hruk ko le te. Yeah, yeah, okay. All right, okay. I kan biahalnak ah van kal ṭhan usih le te. Mah cun vai kha Miss aa zuammi khi pa zeizat dah nan si? Mah cun Miss aa zuammi lak chungah hin nangmah cu Miss na va si cang cu maw? I a dang na hawile vialte kha aho hi dah zei kan ti la nangmah pumpak in maw nangmah pumpak in na uarmi si nangmah pumpak in na uar ti tikah khin maw Miss khi co ve ding ah amah kha a tlak ti bantuk kha na lung chungah ummi an um ah Miss chungah cucun tukum kha Mister zong kha tampi an i zuam i Mister chungah khan teh na uar bikmi mah kha chim awk ṭhat cu maw rak kan chim kho lo. Miss vialte he kan i kom dih hna. A hlan khin cun kan rak tuah hlan ah hin kan i thei hna lo hohmanh hi kei hoi hna khi cu ka vah tuk lo tikah khin hohmanh khi ka thei hna lo. Inn ah tein kan va i ton tikah khin kan zapi tein kan i daw hna, kan herhmi kan i bawm hna. Kei hoi hna kei hoi hna hi kal ka thiam lo ngai i ka hawile nih a kan chimh chom pah maka ka phak hnu te hna khan ti ka hawile Miss aa zuam ve ding hna an chimh pah ti khan si i Miss ngah ding ti hin cun an lungthin kal an sining an zeizong tein a tlinh dih hna i an zapi tein hin co ding an i tlak dih co ding an i tlak dih ruangah hin zuamnak a rak chuakmi an si i ka hawile an zapi te hin co ding an i tlak dih tiah ka ruah ima cun ve lo Mister zong he ka uar dih hna an zapi tein pakhat te van i thim ding ah hin cun thim ding ka ngei lo an zapi tein ka uar dih hna komh zong an nuam cun atu tiang zong hi pakhat le pakhat he ca kan i kua hna video zong he kan i khawl tawn hna i kan zapi tein hin pakhat te van ti hin cun hohmanh hi pakhat te thim awk ngei lo an zapi tein ka uar dih ko hna. Mr. Paul ma or Miss Mr. Miss Paul ma? Mr. Ha. Okay. An zapi Mr. he Miss te. Okay, okay. Sa fiang fiang. E ya vai ah khan kan hnu lei ah khan te kan hnu lei ti ni ma kan ti la siwa ne first runner up kha makha biaruahnak an nei e makhan nangmah zong nih khin kan biaruahnak kha na ngai ma ngai lo cu ka thei lo e na hei ngaih si na hei ngaih ve si ah khan cun maw zei kan ti la a biachim te pawl kha fast runner up ah ani khan ani cu a tlak bak tin na ruah asiloah zeitin na hmuh ning te kha nang nih khan cu a ṭha lei lawng te khan na chim ko la caah khan mipi lei zong nih khan thei ve hna seh ti kha kan van duh caah khan chim awk na ngei ma? Keimah minung sinak hin cun nangmah nih pakhatnak na ngah hrim la nangmah nih pahnihnak na ngah hrim la timi hi cu ka chim kho lo. A ruat zong khi ka hei ruat lo. Kei nih ka ruah i ka pom fawnmi cu Pathian nih a kan pekmi hi laksawng cio le timh a kan timhpiakmi laksawng cio khi rak um i Pathian nih a kan timhpiakmi te hi kan i zuamnak cung cio le thil kan tuahnak cung cio ah Pathian nih aw mah hi a ngah ahcun a caah ṭha lai a kan ti a kan khiahpiakmi te hi Pathian nih a kan pek a kan ngahter rua ti khin ka ruah i Bawipa nawl si ko minung nih kan ruahnak si loin ti Pathian nawl si ko ti tu khi kei nih cun ka hmumi a si. Okay. A si ahcun te Chin mino hna nih hin Miss si khawhnak ding ah hin a fawinak cun atu na ngahmi bantuk CYON nih Miss si khawhnak ding ah hin zeidah a biapi bik tiah na ruat? Kei ka hmuhnak ahcun a pakhatnak bik ah hin kan lungthin put te hi a biapi ngai rua tiah ka ruah. I zeiruangah ti si ahcun tutan kei zong hi ka rak kal lai ah hin Midang nakin ka thiam deuh le midang nakin ka ṭha deuh le timi lungput in khin ka rak kal lo. Zeitluk in dah keimah ka si khawh tawk te hin kaa zuam le e zeitluk in hin dah ka pahrang in siseh te ka zeilei paoh in hin ka si khawh tawk hin kaa zuam le e kaan a ka zumtu le a ka dawtu ka hawile vialte si hna seh, ka state aiawh te Missouri lei vialte hna khi mah khi dah khi an lung ka nuamhter hna le e zeitindah keimah ka sining te hi ka piah khawh hnga timi ruahnak lungthin tu khin ka rak kal. E mah ruangah cun mah ti khua ka ruah tikah khin ve lo, zeitin ka ti lai, ka thin zong khi a phang tuk lo. E zei le khuadang zong khi tam tuk ka ruah lo tikah khin mati lungput te ka kal tikah khin ka competition caah khin zong khin a ka focus ter kho deuh rua ti khin ka ruah. E mah kan lungthin put te hi Miss a zuam duhmi nih cun a biapi ngai in khan ka hmuh. Cun lungthin put lawng zong si loin khan te thil pakhat khat tuah kan i duh i awnnak teinak a dongh tiang teinak hmuh kan duh a si ah khan cun kanmah in khan kan i zuam hau ve biatak tein. I kei zong ka chim cang bantukin thla hnih chung caan ka ngeihmi te ah khan kan nan hmuh ko le kha pei lo Miss ka zuam zan i kaa danhmi ka fnat kha sangpi si i bantuk fnat zong kaa danh bal lo natein khan zeitin dah mah fnat sangpi khan ka kal khawh lai tinak caah khan ka hin zan fate ka inn ah khan kal te hna kha ka cinh, ka rianṭuannak te hna man ah khan fnat hi ka rianṭuannak ka office ah ka ṭuan tikah khan te office thil ah khan aa kaih ngai caah khan mah te hna man khin khan ka ve hruk. E cun khi Miss Universe te an hei an kal dan hei te question hei an hal mi te hna khi te khin ka rak zoh i keimah tein khin prepare nak tampi ka rak ngei i keimah lawng si loin khan ka hawile nih khin an kan bawmh. E cun a zici tuk mi pakhat rih cu bantuk thil pakhat khat tuah kan i timh tikah hin kanmah pakhat lawng nih thil hi kan tuah khawh lo timi hi an thinlung khi an ngeih ahcun a ṭha tiah ka ruah. Zeiruangah ti si ahcun kei zong tutan ka comi laksawngpi hi keimah lawng nih khin ka tuah khawhmi a si lo. Ka hnulei in a ka dirkamhtu hawikom ṭha tam tuk te ka ngei. Pathian nih thluachuah a ka pek i hawikom ṭha ṭa le cun ka nu le ka pa zong nih khin a kan support tuk i ka fa na awn zongah na sungh zongah kan in kalpi lai in ti ka nu le ka pa tiang nih khin support khi ṭha te a kan pek CBO tiang khan rak kan ratpi ka nu le ka pa tiang nih khan. I mah tikah khan ka chim duhmi cu kanmah lawng nih kan tuah khawhmi thil si lo, midang kan herh hna, mi bawmhnak kan herh timi theih hngal bu tein khin kan kal ahcun a ṭha i mah lungput kan ngeih ah khin cun kan va i zuam tik zongah khin a nuam hna zong a ngam i teinak zong khi Pathian nih thluachuah a kan pek leng khin te mah tiang khan a ra chih te khan ka ruah. Seh, kan i lawm tuk. I CYO Miss na zuam lio, nan zuam lio kha a fon ahcun student cu exam hna nan ngei rua dah ka ti. I mah chung hrawng kha si tikah khan zeitindah a fawinak cun ke Miss zuamnak ding caah khan prepare na ngei tam tuk na va ngei la cun Miss zong cu na van si taktak i na va ngah cang. Mah khan cun na sunghmi zong kha ka sung ko la te ka ngah nak ding si ahcun ti khi um ko la. Asinain a fawinak cun na sianginn caah khan mihi na sianginn thil kha na kaltak mi hna um maw? Mah cun kaltak an lo thla zan ah Miss naa zuam i chun ah siang na kai ti bantuk hna um maw? Mah cun mah puai chungah khan zeidah a nuam bik tiah na ruat? Mah cun zei nih hin dah mihi puai he puai ka kalmi he ka caah ṭhathnemnak a ka pek timi kha mah kha va kan chim ta law. Si, ka hramthawk biknak halmi ka van awai ka van phit hmasa le a second na ka philh sa cun kan van hal ṭhan te le te. E nak bik ah kei ka rak i van ṭhat tuk nak i Pathian pak khan piak tuk te ka rak ruahnak cu CBO a zarh bak kha kan sianginn kai aa thawk bak si. I kan theih dih bantuk in khin zarhkhatnak siang kan kai khi cu ca te pawl kha tam tuk kan cawng rih lo. I kei kha Indiana lei ah ka chim cang bantuk ka thil te kha lak ding um pah tikah khan nikhat ni le nihnih lawng ni lawng kha siang ka kai man i nithum ni nili ni ninga ni kha te khan kai lo in ka um. I kai lo ding ka um ding zong kha ka tuah ding tete kha ka siamah te ka va chimh hna tikah khan aw a ṭha tuk, va tuah hna law teinak na hmuh tikah na hmanthlak rak kan piah te ti khan amah nih khin bia kan cah. I na ca tuah ding pawl zong he na lungre thei hlah, lecture cu na rat lo zongah a poi lo, online tu in khan ca phit ding te rak phit hna law za ko. Mah na tuah khawh lo zongah khan na tlun hnuah kan i chim chawn ṭhan te ko la ti tu khan amah tu nih khan thazaang kan pek i mah ti khan CBO tu kha ka va i a tlam cu a tling ngai. I sianginn lei tu khan cu maw ka van ṭha i a tlam a tling. I a pahnihnak na bia halnak te kha zaangfahnak tein na van pe kho. Vai CYO tuahnak ding ca puai na va kalnak ding ca khan a fun ahcun nangmah caah khan zeidah CYO nih na ca hlawknak a hmuh atu Miss lawng si loin maw? CYO ka va kal tikah hin okay. Laimi zeitluk in dah Chinmi te USA ah a ummi, North America ah a ummi Chinmi hi zeitluk in dah Pathian nih thluachuah a kan pek le kan rak ṭhancho timi khi Pathian nih fiang tuk in ka mit a ka auter i ka hmuh khawh tikah khin Pathian min zong ka thangṭhat i kaa lawm tuk. Zeiruangah ti si ahcun CBO kha nan hmuh dih bantuk in khan te talent show zong kha an thiam dih, bawlung chuih zong an thiam hna. Tutan cu a hleice in nu soccer te hna kha van um tikah khin tha tho tuk, a nuam tuk. A hlan ahcun Laimi chungah khin nu soccer hna kha rak um bal lo. I tutan ahcun nu soccer hna an von telh tikah khin khi nu nu pakhat ka si ve nu nu dirhmun in ka dir tikah khin te nu pakhat dirhmun in khin very proud, like si okay ka lawmh tuk hna. Mah tiang tiang i khua an khan khawhmi an nau le ṭhanchonak caah zeitluk dah an i zuam timi ka hmuh tikah khin I feel very inspired and keimah zong nih khin a hnu ahcun peh chin lengmang i bantuk thil tuah, thil ṭha tuah te kan nau le ṭhangchomi caah khin thil tuah chin ding khi ka tha ka thawhter. Siseh, eh, bawlung chuih an tuahmi cun naa tel ve lo teh, na chuih ve lo tukum cun. Na ka cih deuh i ngah rih. Okay, si cun ku hmailei na chuih te la tinak si te. Okay, siseh. Mah cun nangmah na chungkhar ah hin te ahodah na zohchunmi si, na role model? Mah cun a lenglei kan ti la cu a lenglei ah hin nangmah nun te aho sin dah nun na cawn timi kha mah pahnih te kha rak kan chim kho lo. Pakhatnak bik ah kan chungkhar ah ka zohthla bikmi cu a ka hringtu ka nu hi a si ko. I ka nu he kan ngakchiat tein hin ca kan tuah zongah siseh, zei thil kan tuah paoh ah hin ka nu nih khin a si khawh chung amah nih phaisa tampi a ngeih lo zongah a ngeihchunhmi in siseh, caan tampi a ngeih lo zongah a caan a ngeihchunhmi in khin amah nih khin a caan vialte khi a fale caah khin a sian dih. I zan kan ih pah hei ti bantuk pawl te hna zongah khin Baibal ca in cun tuanbia in khin a rak kan thim. Tikhin a rak kan thlim, a rak kan hngilhter. I Baibal ca ka theihmi, tuanbia ka theihmi te pawl hna zong, Pathian kong hei ti pawl hna zong khi ka nu thawng lawng tein an si. Cun a hleice in ka nu ka uar biknak a ruang cu zan fatin te ka chuahka in atu tiang he zan fatin te thlacamnak he a ṭawlh bal lomi nu a si ka nu he. Chungkhar thlacamnak he a tlaihchan i a duh i Pathian a duh i a ṭihzahmi nu a si tikah hin amah nih zeitluk kan huam lo zongah a fale he le a vale te a chungkhar he kha ka fale ka chungkhar ah thla kan cam hna le Pathian sinah bawmhnak kan hal hna le vawlei cungah hin hohmanh bochan ding kan nei lo. Kannih chungkhar cu Pathian lawnglawng bochan ding kan ngei ti hin nifate he zan fate thazaang kan pek. I kei zong caan tampi cu siang te hna ka kai tikah khin te Laimi um lonak ah keimah te lawng hna siang ka van kai tikah khin a caan cun Mirang holh la kan duh ning kan thiam dih lo tikah khin lungretheihnak, vansannak, khuaruahharnak caan tampi ka ngeih caan zongah khin ka nu nih a chim tawn lengmangmi kha Pathian lo cun bochan ding dang kan nei hlei lo timi bia te nih khin a tha ka pek i a ka ṭhanchoter tikhin ka hmuh i ka nu he ka caah cun ka role model ṭha bik a si ko. I cun a lenglei ah atu lio ah kuar ngaimi hna pahnih an um. I pakhat hi cu Doctor Sasa a si. I cun pakhat hi ka pa Cung Hu hi a si. I zeiruang dah ka uar hna ti si ahcun Pathian nih thluachuahmi hna an fimnak kha an ram le an miphun caah nun siang tein anmah pumpak miaknak si loin te an ram kan ram kan miphun hna caah an ngeihmi an fimnak thiamnak vialte anmah nunnak hmanh kha ṭihphang umnak hmun tiang hmanh kha an ve chia ngam tikah khin ka upat hna i kei zong nikhat kai kaa tinhmi he scientist doctor a si ve te mah te he nikhat khat ahcun Pathian nih thlua a ka chuah i kaa tinhmi te he a ka phakter khawh a si si ahcun Doctor Sasa le ka pa Cung Hu he zohchunh bu tein hin an ke neh zulh hi ka duh ve mi a si. Si si si, ṭha tuk an lawm. Vete tutan Kawlram ral tuknak ah hin tuan deuh ah hram a thawk ah na van chim cang a si na te khan. Atu ah Miss na Miss CYNA Miss laksawng na hmuhmi chung khan zei kan ti la Hakha CDF caah tangka a pek, tangka a hlut an timi kha mah khakha a hmaan maw? Cucun a hmaan ko si ahcun zei khoika organization le zei kan ti la zei bantuk ruahnak maw? A fawinak cun atu laksawng na hmuhmi khi keimah nih ka hei ruahnak cu a tampi khi si lem la lo. Mah kha chung khan a pek hna na pe dih maw? Hei ti bantuk maw? Mah kha chim awk ṭhat cun rak kan chim tuah. Si Pathian nih thluachuah a ka pekmi hi atu lio kan kaltakmi kan ram a tuarmi vialte caah hin hrawmh ve hi ka duh hna tikah khan pakhatnak bik ah ka chim cang lengmang bantuk in kei ka upat tik i kaa tinhmi hi doctor lei te mizaw lei zohkhenh deuh te ngandamnak lei ah pe dingmi ka si caah khan cun ka pa Cung Hu he hin naihniam ngai in aa daw ngaimi kan rak si caah khan ka ngahmi a cheu kha ka pa Cung Hu sinah khan ka kuat hmasa. I cun khoika dah pahnihnak kha cu CDF kha kuat ka duh i pehtlaihnak kha ka ngeih ve lo tikah khan ka hei thei lo i Hakha CDF timi te Hakha CDF bawmhnak timi te kha Facebook ah khan ka hmuh ka hawile nih khan a kan piah i ka hal hna tikah khan i mah ah khan ca pakhat an chiahmi cu motorcycle pakhat cawknak ah khan 750 si an ti i kei nih ka ngeihmi kha a tling deuh ti lo i ka hawipa kha tawlreltu kha a rak si lak ah a rak si ai mah ah khan vanṭhat ah vanṭhat ah i mah kha ka chimhmi cu motorcycle hi tuah hi ka duh natein hin ka ngeihmi phaisa nih a tlinh lo ti khan ka ti. I cucaah cun uniform ca tu ah hin ka phaisa hi ka hlut lai ka ti. Ina belte in ka hawipa Hram Sang te a Facebook hi cu Phiakphai Rock Sang te zong khi a si. I amah nih khan na lungre thei hlah a tangmi hi cu keimah nih ka bet le i motorcycle a cawknak a tlin khawhnak hnga ca hi keimah nih kan khanpi la a ka ti i mah te khan motorcycle pakhat cawknak a tlin khawhnak hnga kha amah bawmhnak in khan kan pahnih in khan tlamtling tein kan tuah khawh i a sang cung zongah khan lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan lawm tuk. Hika zawn ah U Oi nih hal awk a neihmi te kha van hal ve la. Hello, chikkhat te van hal ta kan duhmi cu Miss 2021 kan in lawmhpi tuk. Ka lawm, ka lawm. Hello. Hello. Na luchin kha dawh. Ka lawm. Okay, pakhat te CDF lei kong ah pehtlai in khi pumpak na hlutmi te kha ka hmuh tikah kan in lawmhpi. Zeiruang dah kha hlutnak ding ca na thinlung a ummi te kha van ka share ta law zaangfah tein. Site, kan ram hi kan kan kaltakmi kan ram te cun Laitlang ummi kan ram hi ram hi cu a daw lomi le a tlaihchan lomi cu ahohmanh hi kan um lo ti khin ka ruah. Lengah te kan nih hi Pathian nih a kan dawt i ram ṭha ah tihin kan ram a buai hlan deuh khan kan rak phan hna. I ka tik in belte in kan ram kha nan theih bantukin caan a von i thawk tikah khan ngaih ka ngaih a chia cun a caan ah cun tikhin ka hei um tawn i khua ka hei ruat tawn i Bawipa mah tluk in ka ram ka dawt ka ti natein khin te keimah nih khin zeihmanh khi ka tuahpiak kho hna lo sihmanhsehlaw ka khin ka dawtmi ka unau cheukhat hna cu an nunnak pek tiang in an ram caah anmah zawn hmanh ruat loin an nunnak an pek an chungkhar zawn zong ruat loin anmah zawn zong ruat loin te anmah nunnak bak an pek tikah hin kei hika han ka um i zeihmanh san ka tla lo ti khin caan tampi cu khua kha ka ruat ṭheo i kan ram kan kaltakmi kan unau hna nih zeitluk in dah kan ram an dawt i teinak hmuh an duh timi khi ka hmuh tikah khin ka thazaang chiat tawnnak zong khi thazaang lak ṭhannak hin ka hman tawn i kan ram an dawtnak thinlung ka upat tuk hna nak le hi teinak pi hi tei hrimhrim ding i ka duh ve i kaa tinhmi a si ve caah khin ka phaisa te kha ka ngahmi laksawng tlawmpal te kha anmah sin khan ka kuatnak hna a si. Hello. Ka van pe rih ko lai ko. A zei ruang bik tiah CDF silpaw hin na va pek hna? A ruang cu CNA va um ko caah ti khan ti. CNA va pek lo in CDF hi zei ruang dah nangmah nih pumpak na thimnak hna a si? Um, ka ngaih te ka vai lo ka hin ka rak chim cang tuan deuh ka rak chim cang bantuk in khan a si ta zong khan thil dang tete tuah ding kan i timhmi kha um caah khan ACD caah keimah pumpak in zeihmanh ka tuah khawh rih lo caah khan CNA cu a hnu ah ka tuah ding a si ṭhiamṭhiam ko. Atu zong kan tuah cuahmah liomi a si ko caah khan CDF ko seh tiah khan CDF ah khan ka pekmi a si. Ale. E Miss kan in lawmhpi atu bantukin Miss biaruahnak kan in ngaih khawhmi hi a ṭha. I atu kan tonmi kan ni caan kongkau he pehtlai in tuzaan hi kan biaruahnak hi cancel hmanh a ṭha hnga maw tiah kan ruah. Natein hi bantukin caan timhtuahnak um tikah hi bantukin lawmhnak nangmah nih miss na co tikah khan cancel kan duh lem lo. A ruang cu kha bantuk poah khi pehtlaihnak te le khatlei chiatnak kan ton zongah ṭhatnak kan ton zongah minung cu ṭhatnak kan ton caan zong um lai, chiatnak kan ton caan zong um lai tikah atu bantukin atu bantuk caan pek in na kan telpi caah kan i lawm. Cun pakhat te van peh chap ka duhmi cu bana bia va si seh law. Okay. Atu kan ni caan kan kan boruak pi thil can ning cu va si kaw. Mit pakhat dirhmun in na kan dirpi tikah CNA CDF pawl nih kan Lairam ah Miss Esther kan i herh ko tiah va si seh law na va kal kho hnga maw? Na va tuah kho hnga maw? Pathian nih lam a ka on piak i a ka timh piakmi si ahcun ka kal i kaa timhtuah ko hnga. Okay, good job. A ṭha. Ma kham tu pawl ruahnak kha mino pawl nih kham tuk nan ruahnak kha biapi. Kan Chinram Atu i CCN a ngaimi hi CDF unau zong nih nan rak ngai lai tiah zumhnak ka ngei. Cuahcun ngeihmi atu kan biaruahnak kan ngeih mi zong seh a ra ngai laimi zong nih ruah bu tein kan Miss COO NA nih a chimmi bia kha biapi ngai te ka ruah. Mino tampi kan um. Kan Chinram sersiamnak ding caah CNA lawng rit ding a si lo. Mino CDF lawng rit ding a si lo. Ho paoh te kha hmunkhat tein DRT in kan ṭuan ti caan a si ko rua tiah ka hmuh. Cun kan Miss nih a chim bantukin ruah awk ngai pakhat a si ti ka hmuh. Cuahcun atu kan mit kan i lawm. Atu tlawmpal ah Salai Bawi Thang kha caan ka van pek ṭhan lai i caan karlak ah amah nih van ka bawmh ṭhan te lai. Cun caan karlak van ra ṭhan te lai. Seh, uai kan i lawm. Na van ka cawn ca khan te. I ka zawn ah uai nih a chim bantuk khan, Jacob pa nih a chim bantuk khan, tutan raltuknak ah hin kan dihlak te kan ṭanrual he a hau. Te hika zawn ah Miss nih a chim bantuk khan, tahchunhnak ah CDF zong seh, CNA zong nih kan ram ah rak tlung tuah u, ramdang ummi ngaknu tlangval zong Miss zong rak tlung seh tiah cun keimah zong Pathian damnak ka pek ka tlung la ti kha ti bantuk khan kan dihlak tein kan ṭanrual i hi ral hi kan tuk hi a hau ko ti kha van chim ṭhan ka duh. I a donghnak lei ah te Miss kha van hal kan duhmi cu atu cu Miss title khan aa tlaih cang va si kaw a fawinak cun Miss kha na si cang. Na tuanbia Miss Siwayon nih North American ngaknu muidawh zuamnak ah pakhatnak na va si cang. I kha pakhatnak na simi kha a fawinak cun nangmah lawng nih ngah lo khan te. Nangmah na umnak Missouri, Kansas zong khan na chim bang khan khika lei vialte nih khan kan nangmah nih ngah peng hna seh ti khin na duh piak hna maw or a dang zong nih ngah ve hna seh ti dah na duh? Mah cun an ngah khawhnak ding caah nangmah bantukin zeitindah na bawmh khawh hna hnga? Kei nih ka ruahnak ahcun teh Miss Title hei cu khoika state nih an ngah hmanh khin a poi lo tiah ka ruah. Nain ka duhmi pakhat cu Miss a ngah dingmi cu a nunak in siseh, a ziaza in siseh, a hoi a tlonlen ning, a hoiher ning, mah vialte ah siseh, cun Miss zuam zan ah judge te nih a tling ko, a ṭha bik ko an timi paoh kha kei cu kaa hrawm le ka cohlan ding kha mah kha a si ko. I cun keimah bantukin Miss aa zuam duh vemi zeitindah ka bawmh khawh hna lai ti si ahcun kei nih cun thiamnak le zeihmanh khi tampi ngeimi ka si lo natein ka bawmh an herh, an duh an herh sual si ahcun anmah nih an duh ning le an siarem ning tein khan bawmh khawh le tawlrel khawh kha kaa zuam le mah kha si ko. Siseh, okay, siseh. Asicun te vei ah mah bantukin kanmah Laimi nih hin te kanmah Chinmi nih hin Laitlang lei zong ah siseh, Malaysia zong siseh, US zong ah siseh, cun kadang ram Europe ram lei zong te Miss va ngah timi he nangmah nih na hmuh ning ah mah cun he a phu ko. Cucun zei kan ti la caan kan pek in siseh, cun tangka kan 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 tangka kan hloh ning in siseh, a hlawk maw? Mehe a phu ko tiah na ruat maw? Atu nangmah nih na hmuhmi lawng si lo khan maw a dangdang ram nih an tuahmi kha? Si, kei ka ruahnak ahcun mah kan tuahmi vialte hi kan va ngah zong ngah lo zongah hin timhtuahnak kan ngeihmi vialte kan kan timi vialte hi a phu dih ko tiah ka ruah. Zeiruangah ti si ahcun hi zuamnak pakhat kan tuahmi nih hin Lainu pawl zeitluk in dah kan i dawh i cun zeitluk in dah fimthiamnak lei zong in siseh, kal thiam lei zong in siseh tiah lamkip in Lainu pawl ti talent show zong kha nan rak hmuh le i a cheu cu hlasak thiam zong tampi an um. Bantuk paci suai thiam zong an um, ṭamh thiammi zong an um te bantuk Lainu kan talent, Chin nu te, Chin miphun kan talent nu pawl nan nungak pawl zeitluk in dah talent an ngeih i talent lawng lawng si loin a lamkip in zeitluk in dah an ṭhancho timi langhtertu Laimi a kan cawisangtu Chin nu a kan cawisangtu a si ti pakhat ka ruah caah hin phu hrimhrim ko ti hin kan i cun ka ruah. Siseh. Cun CYO nan tu an tuah lio ah khan live in an thlah i a cawmi an um, a caw lomi zong an um i a tam u cu zei a can zong khi a thei lomi kan tampi. Hei chim duhmi cu mah kha khan nangmah pumpak an miss na zuamnak khan zeidah talent show te pawl kha um rua, tuahter kha si rua, mah kha nang kha zeidah na tuah timi kha chim awk a ṭhat ahcun na kan chim kho hnga ma? Si kei tutan variety show talent show tuahnak ah khan kan takmi Chin ram i i kaltakmi Kawlram te kan Myanmar kan khua ning tiin atu lio ah ngaihchiatnak lungfahnak ca ai hrang an tonmi vialte kha khawmh dih le keimah ka thinlung ka ngaihchiatnak vialte khawmh dih in khan poem te capar in ka rak ṭial i mah capar kha kei ka rak. Okay, mah okay, mah na capar te cu relpiak awk ṭha hnga ma tu ah a ṭhat ko ahcun maw kan relpiak ko hna la kan relpiak ko la a ṭhat lo ah khan cun pei lo nain rak kan relpiak la ṭha bik ko hnga. Kan relpiak ko hna la tate. Ka za ve lo i ka van call ta lo. Siseh siseh. Saupa e minute pathum si e. A poi lo poi lo. Si ve ah khan cun background music te kha kan play na te atu cu ka rak play ti duh lo e te. Si ve oi ka rak chim ning te khan ka rak chim lai te. E tuzan caan ah kan nih cu USA khualipi chungah kan um hna i kan hna a ngam kan i nuam. Phang le ralveng in kan um lo. E atutan kan CONA convention pi zong hi ti loin tuzan caan cu CCN live si caah te. Ka hin a cheu cu lungnuam tein kan rak ngai ṭi hna. E thanuam in kan um. E atu live a dih zong in hin kan i din la kei zong hi live dih cun ka hmai ka phiah le e ka it cang la thadam tein. Sihmanhsehlaw kan ram ah kan tantakmi kan u kan nau hna bal cu kan ram ah duhdim le zalong in an leng kho lo. Anmah innchung cio hmanh ah an hna a ngam lo. Ka nu, ka pa ti awk ngei lomi ngakṭah buangro an karh. Ka fa ti awk ngei lo nu le pa an tam chin. Ram dawtu hna thisen a luang. Bochanmi lam hmuhsaktu kan arfi hna an tla. Lungfahnak, thinhunnak, ngaihchiatnak a khat. Kan ram ah ṭah ai hram aw a thang. Kan khualipi ah daihnak thawngpang a um ti lo. Khoika in dah bawmhnak ka hmuh lai tiin bawmtu an tlawm i bawmh ding bal an tam. Humhimnak petu dingmi hna nih ralhrang bangin a kan bawh. Kan hawi a si rua timi hna nih a kan leirawi i a sual lo hna thisen a chuak. Kan ram ah duhdim zalong tein kan leng kho lo. Nu hna caah ṭih a nung. Mah pumpak vennak nawl zong an nei lo. Tlaihhremnak a karh, thongtlami an karh, mithi an tam chin. Zawtnak a karh, dawp ding thli a tlawm chin. Ti hna an ṭhang i mah innchung hmanh ah umnak a ṭha lo. Lam ah zalong tein kal ngam a si lo. Kan dawtmi kan hawidawt hna, kan u, kan nau, kan nu, kan pa, kan fale hna nih a kan kaltak. Zeitik ah dah keimah caan a si ka si te lai tiin lungrethei khuaruahhar vansang in an um. Sihmanhsehlaw hawidawt na lung dong hlah, ruahpi cu a sur zungzal lai lo. Mei alh zong a ziamh caan a um. Thlitu le tilet zong an daih caan a phan lai. Kum 70 kan tuar innak a lak a si lai lo. Thlitu le tilet a thawh lioah nang zeitindah na um? Na miphun hna ngaihchiat aihramnak an tuar lioah zeitin in dah na cawlcangh? Chinmi hna, Chin mino hna, nangmah zawn lawng naa ruat sual maw? Na unau fahnak ngaihchiatnak thinphannak a tong liomi hna na bawmh khawh hna lo hmanh ah an ral kut chungah a paihtu cu va si sawh hlah. Ram dawtu, nupa, unau, tar, ngaknu, tlangval, ngakchia hna nih an nunnak an pek cang. An tuanbia upat awk tlak le zohchunh awk tlak in an ṭial cang. Nang tah zeitindah kan ram daihnak le ṭhanchonak caah na tuanbia na ṭial ve lai? Kanmah caan a si. Kan tuanbia ṭial caan a cu cang. Ah, ṭha taktak kan i lawm tuk. Mipi hna zong nih an ngai le special bak si kan i lawm tuk. I hika zawn ah U Awi nih biahal awk te an nei i kha a van ka chawn ta la. Tu na chimmi kha a dik tuk. Kut bengh awk tlak si kan bengh khawh dih. Bengh awk ṭha lo ca like tu in le share nak tu thazaang kan pe kho. Miss kan i lawmpi thazaang atu bantuk caan pek in biaruahnak na ngan i ca kan i lawm. Caan a tlai pah cang kanmah i caan karlak tete kan sining caan zong kha um pah din ca caan tlai pah cang atu tiang te na kan ṭhutpi ca kan i lawm. A donghnak te van hal chap ka duhmi cu hmailei caan ah atu bantuk media hmun a si tikah kan mino hna atu zohchun tein Amit Esther cu matin dirhmun a si. Mit Esther cu tihin a sining si. Na biachim na holh rel ning ka van zoh tikah Esther cu atu na co awk hrim si tiah ka hmuh. Na mui zong aa dawh. Khi na khi khi na biachim ning, na holh rel ning, ho paoh nih khan an in peh awk ngaingai cu si ti ka hmuh. An in lawmhpi. Hmailei caan ah kan zuampiak rih. Kan Chin miphun hopaoh nih kan in lawmhpi. Hopaoh nih kan upat. Hopaoh nih na biachim, na holh rel zong nih le na nu nih a chimmi bia pakhat te ka ti duhmi cu na nu na upatnak kha biapi ngai te ka ruah. Nu le te nih hin cun fale te kha cawnpiak awk ngaingai kan si. Midang cheukhat kan nu le te le cheukhat kan fale te kha cawnpiak awk kan daithlang ngai te. Atu bantuk na nu na upatnak le na nu i aan chimh cawnmi bia fang te na chimmi ah khan zapi mino nih cawnpiak awk tlak ngaingai bia fang si te ka hmuh. Cacun hopaoh te nih khan hopaoh kan kan keimah zong ka nu pachung ka chuah tikah ka nu kha zeitluk in dah nih ka nu nih a ka cawnpiak. Atu na chimmi bia nih khan na nu nih zeitindah an cawnpiak i na nu nih na nu na upat ning le na nu sin i a lunglawmhnak bia na chim ning dah zeitindah na ṭhancho ning timi te kha na van kan share caah atu zan kan biaruahnak miss na ngah lengleng ah na nu zeitluk in dah upat na pek i na zeitluk in tiang tiah khin nu le te an biapi ning timi te khan na van kan share caah mah kha puai ngaingai si tiah kei nih ka hmuh. Miss kan kan in lawmhpi kan in upat rak kan cawnpiak khi na biachim ka ngaih tikah na co awk hrimhrim a si nangmah na dawh. Okay. Atu ah pakhat te van share ta ka duhmi cu atu ah a kan ngaitu hi Laitlang lei zong in a kan ngaimi um lai. CDF lei i unau zong nih a kan ngaimi um lai. A kan zohtu tu a kan zohtu zong ah a kan zoh te lai hnga dingmi a va si zong ah nangmah pumpak in kan Chin miphun Laimi lawng Lai Thlantlang Halkha Thlantlang lawng si lo mu kan Chin miphun huap in CYONA mit pakhat dirhmun in khi kan Laitlang lei message lei te kha van message pakhat te van kan pe ta law kan duh ko. Si atu lio ah kan ram ah ummi kan miphun kan hawidawt unau vialte cu an nunnak thap in te PDF lei in siseh CNA, CNF lei, PDF lei in khoika lei paoh na cawlcangmi vialte upatnak kan pek hna pakhatnak bik ah ka hmun in hin timi kha van chim ka duh. I cun zei bantuk thil nan ton hin ka lei in hin nan thawngpang ti hi zeidah an lawh hnga ti theih hi kan a si. Ngaihchiatnak zong ah harnak nan ton zong ah a cam poah ah hin nan fahnak le nan tuarinnak vialte hi kan in chang kho bak hna lo pumpak in kan sihmanhsehlaw ka in hin nan zong kan rak i hrawm nan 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 thinphannak nan thlalaunak nan tonmi vialte hi kan i hrawm dih i kan rak in tuarpi ko hna timi te kha van chim kan duh hna. I cun zei bantuk thil nan tuah hmanh ah te tu cu caan saupi tu kum chung kum thawk ka in kan fai cangmi a si ma hi i maka fai zong ah hin atu donak zong ah hin nanmah lawng nan si hrimhrim lo ka i ramdang ah kalmi nan u nan nau vialte nih hin nan hnulei tein kan in dirkamh ko hna. Kanmah le kan si khawh tawk in ngakchia bik sianginn a kaimi in upa upa tiang in hin zeitin in dah hi kan miphun caah hin kan cawlcangh khawh le kan i zuam khawh ve lai timi hi kan ṭhut a ṭhu sawsawh loin hin lungrethei le ngaihchiat bu le khuaruahhar vansang bu in Pathian sinah thla kan cam i kanmah le kan si khawh tawk cio te chawva in siseh kan social media le in awareness te bantuk pawl zong kha kanmah ti khawh tawk tein kan rak i zuam cio ko. E zei thil kan tuah hmanh ah hin Pathian nih a kan umpi i Pathian nih teinak hi a kan pek te ko lai. Cucaah cun khi teinak ni kan phak hlan tiang lungdong lo tein tu bantuk in hin chawh tein dir ko kanmah zong nih kan in dir peng ko hna timi te kha biacah kan duh hna. Si, kan i lawm tuk. Vei, a donghnak te ah te kan philh sual la. E, pahnih te hal kan duhmi cu a donghnak bik ah vai Chinmi hna te kanmah Chin mino hna he US ah hin a fawinak cun nangmah Chin he ti ko si le te nangmah Miss na ngah zong cu tahchun ah cheu cu an duh lomi an uar lomi kan ti lo ma an uar lo an seu an sa lomi kha mah kha mah bantuk tin hna a cawngmi an um sianginn zong ah siseh maw asiloah a cheu cu an nu le mah an nau le mah an chung le nih khan mah bantuk cawng la hei ti bantuk te pawl kha a si. A fawinak cun zatlang nun ah khan nangmah nih kanmah Chin miphun hika zawn US a ṭhangmi ramdang a ṭhangmi zong si hna seh Laitlang kha cu atu lio kha cu zeiti hei ti zong ah khin ral tuk hei si ko caah khan te zapi theih si ko e. Ramdang ummi hna mino hna caah nangmah nih te nangmah nih pumpak tein mihi cu a ṭha ko rua na timi kha mah khakha biachimh ding te van van ngei hna law. Na question kha ka van i fiang pah deuh lo i zaangfahnak tein na van ka chim Ah ko. vai ya vai US ram ma le Europe ram lei ummi mino kan ca hin nangmah nih na nunning te na nunning hoih khan a fawinak cun mah te hin ṭhu dir hna usih law a ṭha a ṭha deuh lai ti bantuk kha midang kha mah te hin va ṭhu dir law ti chimh i chimh cawnpiak a har ngai na te khan nangmah nih kan mino ca a ṭha bik na ti ning khan mah kha zapi sinah rak kan chim kho la timi te kha. Si. Keimah nih kan mino hna ca maw ti van chim ni cu chim tlak lo ka si natein keimah nih ka hmuh ning le keimah zong nih ka mi cu mino lawng si loin te ngakchia upa mino kan zapi tein thil pakhat tuah tikah hin i biataknak nun hi ngei usih ti hi kei cu si ko. I thil pakhat khat kan tuah tikah khin ka tuah sawh le a dih ko lai timi si loin hin hi ka tuahmi hi a dih tiang zeitluk in dah tlamtlinnak le khuaawng pemnak ka hmuh khawh lai timi sehchih bu le ruah buin hin a bia college hna a kaimi kan si ahcun kan duhmi kan kai tikah mah holh kan thiam lo tiah khan a laifang hna khan kan i din tawn i leiba bu he rian ṭha kan va ṭuan ṭhan tawn i mah te hna kha vei lo kan duh tak ko a si ah khan cun i kan thiam lo zongah khan i hne chih ko hna usih. A dih dongh tiang kha kanmah nih kan caan a si khawh chung kan pek le a si khawh bik a ṭha bik kan i zuam ko a si si ah khan cun Pathian zong nih kan i zuamnak kha kan hmuhpi le i thluachuah a kan pek le i a phi chok tiang kan kalpi ko le kanmah lawng kan si lo. Cucaah cun thil pakhat khat tuah kan i timh tikah hin a dih dongh tiang pehzulh khawh i zuam hna usih ti hi kei nih cun keimah zong nih kaa zuammi a si i mino tampi dang zong nih i zuam ve hna seh timi hi ka duhmi a si. Siseh kan i lawm. A donghnak bik ah teh a kan zohtu hna mino nih khan tlangval zong nih siseh cun nungak dang zong nih theih an duh tuk. Theih an duh tuk i makha atu lio hi tlangval a nei maw ti kha si. Tahchunhnak ah Miss a si hlan ma a neih cang asiloah Miss a si hnu in dah a neih hei ti zong maw sila Miss a si hlan cu a nei lo le atu cu a nei hei ti bantuk zong maw makha pawl kha theih an duh tuk mah ti kha rak rak kan chim ko tuah. Chim awk ṭhat lo khan cun ka chim lo lo hei ti zong ka ti khawh si ko. Miss ka si hlan in tu tiang pakhat te ka ngei ko. Okay, okay. Se se kha mipi hna tlangval cu pakhat te lawng ka nei ti ko he. Pakhat te lawng ka nei te se. Kan i lawm tuk vei. Caan te saupi na caan ṭha na kan pek caah khan na cung kan i lawm. Mah cun bia kan i halmi tete zong te nangmah na si ko te a dihlak te na dongh tiang na kan leh caah khan na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun nangmah zong CYNA Miss na hmuhmi kha na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh i kan i lawmhpi i a donghnak cu si ko cang in kan mipi sinah te van chim ka duhmi cu ka chim cang hram a thawk ka chim cang bantuk khan tutan ni Miss biaruahnak kan neihmi he ahohmanh nih phundang in ruah loin Laitlang lei ah thil a can hlan ah kan timh cangmi a si caah khan tuah awk ṭhat lo caah kan tuahmi a si i amah zong nih a kan a kan theihthiam caah kan i lawm i kanmah mipi zong na kan theihthiam la ti kha zumhnak kan nei i ka chim cang bangin atu Facebook live lawng hin zoh si loin YouTube zong khan atu hin live ai thla i zoh khawh a si timi kha van chim ka duh i tuzaan ah hitin hi bantukin hram a thawk in a dongh tiang bia kan i ruahnak ah Easter nih caan ṭha na kan pek caan cun kan i lawm i mipi hna kan zohtu hna zong caan ṭha na kan pek na kan zohpiak i a chimmi zong a ṭhami tampi a um i mah khakha a donghnak si ko seh timi kha ka chim duh i nan cungah lawmhnak ka nei. Kan i lawm tuk. Yeah, thank you. Mangṭha law. Mangṭha aw. Bye. Hey, tlamtling. Ṭha tuk ma? Ṭha. Okay. Yeah, good, so good. Yeah. Na ba na ba pa. Ka ba tuk. Ka ba ka ba mai. Yeah. Ni Easter just ti la ka ti theu. Ni chu amak tuk. Wait, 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 wait. What?